Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sana lah mulai tarang. Apakah ruyuang kau mengaku-ngaku je wilayah kekuasaannya laweh. Nanti aku nak namuh makui gini lah ya saya lah. Kurang lah tahu lah nyo sejarah sausu akan agariannya provinsinya. Nan masih mendukung-dukung aja tuh tu nan dari mau pitih itu nyo. Menganyang-anyang alam buang ya lah itu nyo. Jangan tengak-tengak. Tu nan percaya tu nyo. Pagapado pagaruyuang ndak pernah do dah. Kini-kini coba lah mengecek ke Malaysia tu lah dari dulu basabah Malaysia tu meminta kebenaran ke pagaruyuang tu. Ada dapetnya sampai kini nak do kan. Belajar leh pagaruyuang zaman Harun Zen jo Azwaranas baru betagak di sana pagaruyuang kini badok no ka Pemda lensuang. Rana-rana adat. Baca pulok lah dek Pemda. Saya lah dek kalian gini lah. Itu karma nama itu. Mari hari aja lah kalian kalangi lah. Ambo berterima kasih kepada Bupati Tanah Datar Pak Rici. Lain tak memberi kekuasaan ke Taib doh. Terima kasih kepada nenek mamak nanti 3 jorong tua pagaruyuang. Gudam sawah tengah boleh janggo. Mari hari aja lah kalian kalangi ini lah. Mengaku-ngaku jo. Ba zaman Depati je Kerinci je kalian pagaruyuang nak mengerti dah. Zaman satu Masehi orang lah ado kalian pagaruyuang bilo ado. Kalau pagaruyuang nang sabananya yo ado di bawah tahun 1200. Panjang sejarah tu mah. Kalian mengaku-ngaku yo. Baru kalian kau mah. Asal lah kalian kini lah. Orang lebih mengerti. Bahasa nak. Orang lebih mengerti. Angku-angku pagaruyuang tu pergi cuah. Kalau ndak pengen cuah tu waktu acara dari Negeri 9 ke Payakumbuh tu lah dapet yang teman Taib. Dari akui yang sebagai yang mulia di pertuan tu mah aja lerang ndak. Kalian tengah-tengah nama kui-kuian lo. Mau tak kalian tu pakai kuah. Orang-orang nama bantah kalian tu. Tu hasilnya lah ngerti kuah. Pakai sejarah, pakai hukum, pakai manawi orang. Apa tah lidah kalian kan? Ndak perlu secara publik. Lo mah aja orang kau doh, langsung aja buktikannya kangku-kangku sekalian. Tah lidah kan?